leklersite pou lavenir nou bann zanfan. Le parti finn prouve pandan so 30 an dexistans, 18 an li res o pouvwar, li finn prouve se kwa le filozofi, se kwa lideolozi de MSM. Lideolozi de MSM, se enn mond meyer, kre enn mond meyer, kre enn Lil Moris meyer. E li finn touzour demontre par lakonviksion, par lasertitid de nou bann lider, enn bann gran lider koumsa, enn lider dinamik kom Pravind Jugnauth de nos jours, avek so konpetans, avek so volonte ki li ena, bann desizion ki li finn pran. E dan bann moman tre, tre penib mem. An se moman, par exanp, enn moman de vandeta politik ki finn ena kont li, e li touzour fer laprev, li touzour la, li touzour la, e li donn nou osi lekouraz pou swiv enn parti ki fer lexanp, bann letike politik ki finn ena. Li finn remont pei, e zordi Lil Moris pran par kom exanp enn tipe partou dan lemond. Avek MSM, mo pou ankouraz bann zenn a integre le MSM parski depi ki mo'nn rant dan MSM, mo'nn epanwir vreman e osi mo'nn aprann lapolitik de proximite. Et sur Facebook, donner son opinion virtuellement, c'est pas assez pour le pays. Il faut contribuer pour l'avancement du pays. Le choix, c'était logique, parski kan nou get kontribision MSM dan devlopman ek progre di pei, ti toutafe normal ki mo ader enn parti ki ena enn track record, ki ena enn bilan elozie, sirtou kan nou get alepok ou Sir Anerood Jugnauth ti pe diriz lepei, sete laperiod ou Lil Moris inn konn laprosperite, inn konn leprogre san presedan. E kouma nou ti apel li alepok, le mirak ekonomik morisien. Me pena zis lekote ekonomik. Sir Anerood Jugnauth finn osi donn nou sekirite, finn mintenir law and order. E seki nou pe gete azordi, se toutafe lekontrer. Mo panse, dan so lexistans 30 an, le MSM finn 18, 19 an o pouvwar. Donk, samem, sa informasion la, sa fe la, li donn nou tout lindikasion. Si MSM, sir lesikie politik, li pa ti vo gran soz, nou pa ti fer parti de tou gouvernman depi 1983. Mwa, mo panse ki le MSM ena enn elektora ki silansie e ki exprim li alavey de zeleksion. E se la kot nou trouv bann politisien eksperimante, zot kone ki le MSM, li amenn so kontribision dan le rezilta. Ben, le MSM, tre koni dan listwar, ki li finn aport enn sanzman pozitif dan nou sosiete, li finn kontribie enormeman pou progre nou pei. E avek sa lespri dekip ki ena la, mo pe zwenn MSM azordi pou ki mwa osi mo kontigne sa progre la. E mo pou ankouraz bann zenn pou ki zot vinn vreman aktif dan le domenn politik, parski fode pa nou bliye ki se nou ki lavenir sa pei la, e nou pou bizin koumans pran kont depi aster la mem ki nou anvi pou progre nou pei. Lobzektif, premierman, right, se amenn enn sertenn lide zenn, right, ki reflekte nou bann zenes azordi, right? Setadir enn pei ki pena koripsion, enn pei kot ena meritokrasi, pena kominalis, pena peti kopin, ki zot tou gagn zot sans parey, right? E se sa mo lide, e se sa ki mo anvi partaze osi, e ki mo trouv osi, e zot tou ena sa mem konviksion. Mo ti sirpri taler la, kan Pravind Jugnauth dir nou, al zwenn lapres, al partaz zot lopinion kouma zot anvi. Right? Donk, inn donn nou sa liberte pou partaz nou lopinion. Inn dir al koz nou vizion, right? Nou vizion, pa le vizion de kelkin. Donk, inn dir nou al partaze. Donk, se sa le nouvo fason fer politik. Parski le MSM, se le parti ki ena boukou plis de realizasion dan nou pei. Right? Pour le nombre d'années que le MSM a été au pouvoir, se le MSM ki fasonn nou pei. E donk, nou pe anvi ki le MSM reedit sa lexplwa ki linn fer lorske Sir Anerood Jugnauth ete o pouvwar dan le gouvernman. Nou adezion o parti ne se limite pas seulement à obtenir l'investiture du parti. Alors surtout les technocrates et les professionnels, nous sommes appelés à donner notre contribution sur un vaste nombre de sujets, allons dire, across a wide spectrum, et où le parti nous demande de travailler sur quelque chose, sur un dossier quelconque, sur une région quelconque, et c'est là que nous, nous pouvons apporter notre contribution à ce parti-là. Nou lider inn fek dir sa, avek seki nou pe trouve zordi, lapolitik inn perdi so bann let de nobles. Avek latirani ki nou pe trouve, lakoripsion ki nou pe trouve, lamalonetete, linefisians partou, e avek sirtou laferism avek sa gouvernman la, zame nou tou la, bannla ena lesans de zafer koumsa. E donk, nou pou bizin esey fer nou mie kot noumem, we come and set the example, pou nou vinn montre ki lapolitik ankor ena so let de nobles. E donk, se set fason la nou kapav amenn bann zenn revinn ver la. Me seki nou pe trouve zordi, lapolitik inn perdi sa nobles la. Donk, mwa, mo'nn grandi enn tipe kan Sir Anerood Jugnauth ti Premie Minis. E donk, mo'nn trouv lepei kouma pe devlope, kouma lekonomi inn devlope, kouma ti ena progre, parski avan li, lepei ti enn pei pov, e d'in sel kou, sou so regn, lepei inn vreman progrese. E answit, kan mwa, mo'nn terminn mo letid, mo retourn o pei, e la, mo trouve lasitiasion n'est plus pareille. Kot vreman, pandan mo labsans, ena listwar de Kaya e tousa. E mem kan mo retourne, be, lekonomi pe koumans tonbe. E mo ti ankor tou zenn, donk sete, dan mo latet, mo ti kone mo anvi rant an politik e donn enn koudme, me mo ti ankor tou zenn. Pi evantielman, donk, mo gagn enn tipe lexperyans e mo gagn lokazion zwenn Pravind Jugnauth e mo trouv li kelkin ki vreman enb, respektie, se kelkin ki ena le valer ki bizin, c'est un homme du peuple, se kelkin ki vreman pou kapav lead sa pei la e refer ankor mie, mo bizin dir, ke seki so papa inn fer, e mo trouv li vreman kelkin avek ki mo ti anvi swete travay. E mwa, mo bi personel, se travay pou lepei, e donk travay pou leparti, pou donn sa koudme la o pei e o parti. Toutafe, mo vreman apresie li, mo panse ki se kelkin de tre profesionel dan so lapros, e tre respektie, se kelkin avek ki mo anvi travay, parski so bann ideolozi, li tre drwat dan so bann ideolozi, li ena bann prinsip ki bien fixe, li enn om de parol, e pou mwa, se vreman kelkin ki pou travay pou lepei, ki pou reysi amenn nou pei kot li bizin ete, kot li ti bizin ete. Malerezman, li pa la touzour, me kot li pou definitivman fer sa travay la. Premièrement, le MSM a une histoire et à travers Sir Anerood, il a beaucoup fait pour le pays. Et maintenant, sous le leadership de Pravind Jugnauth, et je reconnais les valeurs valeurs familiales, des valeurs auxquelles j'accorde beaucoup d'importance, la sincérité, et c'est pas le pouvoir à tout prix, comme il a si bien dit dans sa conférence de presse. Et c'est un leader dynamique, sincère, et je pense que l'avenir lui appartient. En tant qu'un jeune professionnel de retour à Maurice, quand on constate le seul parti avec un jeune leader charismatique et qui a aussi une vision pour une île Maurice moderne, ça n'a pas été difficile de choisir le MSM. Apre, kouma bann la dir, kan enn pie pom, li gagn pom. Et quand on guette le premier miracle économique de Maurice, ça a été l'œuvre de Sir Anerood Jugnauth. Et le deuxième miracle économique, pa rod pli loin, le père de ce deuxième miracle économique sera Pravind Jugnauth. Et c'est pour ça, moi, mo'nn swazir pou met mo konpetans ek mo bann kalifikasion ki mo ena avek le MSM e Pravind Jugnauth pou nou kapav donn enn vizion avek enn nouvo lekonomi, enn nouvo souf a lil Moris de demin. E lefet ki nou partaz bann lide, mo panse ena boukou zafer ki nou pou trouve. Se pou lavansman di pei e le boner de tou enn Morisien, hein, sirtou pou bann zenn. Parski si zordi nou pa kre kiksoz de solid, demin nou pa pou les zot nanye. Donk, li inportan, sa koudpous ki nou pou done zordi la, sa pou permet bannla osi, kan zot pran larelev, ki enn sitiasion kot zot bizin keep on an amelioran. E tou letan, mo'nn travay boukou lor marse amerikin. Kan ou get le marse, kan ou get seki pe pase a lexteryer e seki pase dan Moris, ou trouv terin kot ena boukou kiksoz kapav fer. Me ou bizin panse, ou bizin obzerve, e anmemtan ou bizin kree. Parski si ou pa kreatif sifizaman, ou pa pou aboutir a nanye. Lemond zordi, li enn open market. Donk, tou bann panse bizin fixe lor lakreativite. Apre, bizin confine and do things. Bizin oze, si ou pa oze, be, nanye pa pou arive. Soley leve, eklersi.